Вечером опакен, а в санатории какие сколь любить кубарбо. Нет, матини, шах. Шах, шах, ма. А по трюк из гарара сабы, вон без было тут сразу с ним. Ишеру! Шагра, сырмындыр ме айтпай тұр. Кім бар сырмынды, кім бар? Кәне, кәне, шығай, шығай, шығай. Ой! Прейсін бабар кілетін тайына. Шегелер, прейсін бабар кілетін тайына бе, дүлә бұры шеге. Тілпуза шеге. Тілпуза апа, прейсін бабар кілетін тайына бе, тез, тез, тез. Жасы көлеуге, жасы көлеуге. Ассалам алейкум. Жақсы. Сол кешінде ақында бір екі бүтекіміз бар еді, соны тапсырамыз. Орнына отырайын. Сосын кейде маңдарына приз қоямын. Бұны ма? Бұймайын деп еді мына көмек кетті ғой. Масқара деп. Кел, кел, кел. Ой, молодец. Тұрып алайық. Әділеттің болдыңыз ба? Бұлай-бұлай өтіп болдыңдар ма? Азғантай тынышылық. Тұрып алды. Бір қатарға тұрып алды. Көш май, көш май болып тұрып алды. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Мекен апай бошақ сұхбатты өзің сұрап өтіп тұр ғой. Кім боласың ой қанаға? Апа, түнімен қосып айттыңыз ғой, тамағыңыз не болды? Әкештім, жеңдес қаламын. Аха, қай жерден келдіңіз? Әгәрім, Әрезім, Әрезім. Әрезім, Әрезімден келдіңіз, вот. Жасыңыз қаншада? Менікі ме? Енді менікі ме сұрап па сіздің сұрап жатқан ғой? Жасың қаншада? Мен 12. Жасыңыз дей мен. 70-тен өттім. Ал жағын білмеймін дейсің е? 70-тен өткені. 72 ма? 76. 75 ба? 73-ке қарай. Өз нешедесің өзі? 73 ба? 73. Мен бір қанды Рамбизон мен Жұмабайды сөйлескен болдым ғой. Так, Алла берген нешеу? Алла берген балларыңыз неше қарды айтыс? Бесеу? Бес бала. Бес бала, бес қыз? Ебілім, ә? Кәдім санмен жүресіп өтін негізі? Әне қалып, әне отан болып кеп. Ой, ой, рахмет, молодец апа. Сіздің атам, атам бар ма? Атам, сіз жаным бар болып. Ай, бәрекел, рахмет. Рахмет, сау ол. Он бала ма өмші? Ой, ой, мана бар, он бала, туа ба, ұстамай. Көп ары кетсе жетеу болдыңызда. Принцип подарклерін әкеп берін маған, принцип подарклерін екі әкеп қой. Атыңыз кім? Мәлика. Мәлика апа, кім боласыз? Құдағайым боламын. Не ұрысыңыз келіп тұр ма менмен? Не құдағайым болам, алам ау деп кәдімгідей. Так, қай жерден келдіңіз? Айраннан келдім. Айраннан? Қатық айраннан ба? Молодец. Былай-былай, қанша жас кірдіңіз тойханаға? Тойханаға 23 жас. Тексеру керек ол. Молодец. Алла берген нешеу? Айтпақ, жасың қаншада? Жасым 60 жасте, 27 жылда. 60 нешеде? 65-те? Мәлік апам 65-тегі апаға ұқсай ма? Ұқсамай. Какой-то 85-тегі апаға ұқсап тұрсың ба? Молодец. Алла берген нешеу? Алла берген болады. 12 13 бар. 12? Өтіп кетті ма анау? Неше конкретті айтсы апа? Бес. А бес? Не, бес бала. Бір қыз. Бір қыз. Жоқ. Общий қанша сізге? Аттықтарым бәрі 13. Е, оны есатам айтпа, оны айтпа. Өзің бұл кеткен неше ол? Мен айтып тұрмын мен. Сен неге өйтіп тұрсың апа? Туып отырған адамдар болды. Ана оны жоқ болмайды дейді. Бесеуі болады ма? Так, бесеуі болдыңыз. Қазір не де подарок бар ма? Ой ма, мына да базар, действительно базар болады ғой деп деген. А, бір екі подарок әкеп берейік апа. Бесеуі туғандарға мынандай беріп отырсам.
Şimdi gidiyorum.
anam var bilesiz ba? Men analardı mana qaşıp hammemizi közünçe reklama qılatın şarman. Birew yer salat, birew kür salat, birew jaqsı qılıp kül botqan şar. Biraq sonda da biz ortağa çıqıp oynaqan adamğa priz berib jöremiz bilesiz ba? Usunday köp bolan turğan analarımızdı hormetli priz bergeni jaqsı gördüm men. Jaqşan. Süt kişiye de üstünde mahtan atır dedin mi? Bir yedi oğun verge mi? Yedi oğun. Yedi oğun verge. Ha? Sana yedi oğun yes. Yedi oğun vergen. Süt. Bizim Karabapa kalk şehri. Abraham Ağam Sanjayip'te kos katarlar var. Jaradansan beni jaratı uşun duydu. Dünyalarına tereşilik taratı uşun. Uyku kurmayın beni de bizde de tanatı uşun. Dünyaya keltirgen aziz analar. Aldımızda periştedi analarımız aman bolsun dep bir şapala koşup oturup koymamız. Hayırlı gelmedin sözünüz. Sonra kedi nasıl şimdi?